Täna me räägime pühast Nikolausest, kes on meile tuntud kui jõuluvana või Santa Claus. Tema sündis 270. aastal pärast Kristust Patara nimelises paigas, mis kuulub tänapäeva Türgile, aga kus tollal elasid kreeklased. Ja ta suri 6. detsembril 343 pärast Kristust Müra linnas. Aga alguseks loeks kohe katkendi, mis on 13. sajandist ja mis räägib siis püha Nikolausest. Ja see tekst on siis võetud legenda aurest, ehk siis kuldsest legendist. Nikolaus civis patre urbis ex divitibus et sanctis, parentibus originem tuxit, pater eius epifanes, mater vero, Johanna dicta est. Ja kui see panna eesti keelde, Patera linna kodanik Nikolaus sündis rikastest ja pühadest vanematest, tema isa kutsuti epifaneseks ja tema ema Johannaks. Alguses olid Nikolaus koos oma isa Epifanese ema Johannaga Patara linnas. Aga siis nad kolisid mere äärde Müürasse ja kui Nikolaus oli väike, siis ta pritsis ka ema ja isa veega. Aga ta armastas ka mängida kivikestega ja tegi seda koos teiste lastega. Aga seal oli ka üks paha poiss, kelle nimi oli Pikko. Ja ükskord oli Pikko koos luuaga, lõi kõik need mänguasjad seal sassi, seal kas siis need kivid, ja võttis ka luua varre ja see lendas ka Nikolausele vastu pead. Nikolaus oli kurb, et tema valgetest kividest tehtud asjad olid ära lõhutud, siis oli peaside ka, sest luua varres oli talle vastu pead lennanud. Ja ta oli kurb. Ja siis ta mõtles, et räägib oma ema isaga. Ja siis öeldi talle kodus, et kujundid saab ju taastada. Ja siis oli Nikolausel käes apelsin. Ja ta mõtles, et ta läheb kujusid taastama ja annab selle apelsini oma sõpradele. Ja kui ta hakkas minema, siis mingi hetk sai ta aru, et pööraks hoopis otsa teisele poole ja läks sellesse kohta, kus ta ise ei olnud eriti käinud, aga ta küsis, kus see Pikko elab ja lõpuks leiti selline haise vurtsik ülesse. Ta võeti selle vastu, ta andis Pikkole apelsini ja kutsus teda endaga koos ka mängima. Pikko võttis ka mõtlemisajaga, lõpuks ta ka mängima tuli. Kogu väike Aasiat laastas salakaav haigus ja Nikolause isa ja ema surid. Nikolausest sai preester ja tema elul ei olnud midagi viga, sest isal oli suur pärandus ja selle päranduse ta väga palju võttis selleks, et aidata vaeseid. Aga ükskord nägi ta ühte isa, kellel oli kolm tütart ja need kolm tütart tahtsid abelluda, aga ei olnud kaasavara. Ja siis viskas Nikolaus kullakotid aknast sisse kuldmüttidega ja seal oli kirjutatud ka peale tekst, et abellumisraha ja tüdrukute nimed. Siis tüdrukute isa läks aknale vaatama, kedagi ei näinud, aga pulmad sai veetud ja Nikolaus sai hea tegi ja nimi ka linnas levis. Nii et sealt tuleb ka see jõulukomme, et soki sisse tuleb mõnikord ka jõuludeal üllatusi. Ükskord oli üks suursugune naine Nikolause juurde, ja ütles, et tema mehele on määratud surmanuhtlus ja tema oli üks kolmest rüütlist. Ja need olid süütud rüütlid ja et üks kuri mees oli annud alkemaksu kohtunikule. Ja timukas oli juba valmis ja nüüd oli vaja, et järsku Nikolaus sekkuks. Nikolaus läks kohtuplatsile. Ta nägi seal rüütleid, kelle silmad olid kinni seotud ja kes olid põlvili. Ja oli ka punases kuues timukas. Siis ta nägi seda timukat, tõukas ta pikali ja ka timuka mõõk kukkus maha. Ja ta vabastas siis kolm rüütlit köidikutest. Timukas oli pisut ehmunud, aga Nikolaus seletas, et ära muretse midagi.
et me läheme kohtuniku juurde ja kohtunik vaatab selle asja uuesti üle ja siis õigus peab võitma. Ja kui ta jõudis kohtumaja, siis ta ütles selle kohtunikule, et sulle andis altkäemaksu üks mees ja et kas ma viin selle teema keisin ette. Aga kohtunik sai aru, et see, mis ta oli teinud, oli vale ja Nikolaus ütles, et sa muidu oled olnud tubli kohtunik, aga mõtle järgi ja järsku annad selle raha, mis sa ebausalt teenisid vaestele ja siis saad sa oma eksimusega lunastada. Ja kohtunik tegi kõiglas otsuse ja kolm süütud rütlit saidki oma rõõmu tagasi, sest surmanuhtlus tühistati ja nad jäeti ellu. Ja siis tuli ka kiri Nikolausele, püha Nikolaus, ora pro nobis, palveta minu eest ja siin on ka raha vaestele, mida jagada. Müra linnas suri piiskop ja oli vaja valida uut piiskopi. Ja kõik ümbruskonna piiskopid tulid kokku, et arutada ja leida uus piiskop. Ja siis nägi peapiiskop unes, kus tal anti märku, et palun seisa kiriku ukse juurde ja kes esimesen uksest sisse tuleb, see ongi uus piiskop. Ja peapiiskop läkski ukse juurde seisma. Ja kui hakkas südaöö lähenema, siis püha Nikolaus mõtles, et ta läheb tänama enne südaööd altaril Jumalat, et kolm rüütlit, kes olid määratud, oli neile surmanuhtlus, olid eluga pääsenud ja läkski kiriku poole. Aga kui ta kiriku juurde jõudis ja uksest sisenes, siis küsiti tema käest. Kuid tibi noomenest, mis nimi sinul on? Nikolaus vastas, Nikolaus Vestre Sanctitatis Servus, Nikolaus teie pühaduse sulane. Siis ütles peapiiskop, me oleme leidnud uue piiskopi ja nad läksid Nikolausele järgi, kes läks altarile palvetama. Kui Nikolaus aru sai, et teda tahetakse piiskopiks valida, siis ta seda väga ei tahtnud ja peitis ennast ka samba taha ära. Aga vanasti alati küsitud, vaid otsustati ikkagi ära. Talle pandi selga punane piiskopi kuub ja pandi istuma piiskopi toolile. Ja niimoodi temast piiskop sai. Ja enne seda tuli kõik piiskopid ka protsessioonis, laternad käes. Ja niimoodi siis südaööine piiskopi püütsemine oli. Ja niimoodi sai Müüra linna omale uue piiskopi. Vanadel aegadel oli näljaeda väga tihti erinevad maid külastamas. Ja ükskord oli ka Müüra linnas, kus Nikolaus elas, suur nälg. Aga Müüra sadamasse saabus kolm laeva keisri viljaga Egiptusest, mis oli tol aegne viljaait. Ja homme nad pidid siis edasi liikuma Konstantinoopolisse ja kapteni juures, kes palju inimesi, kes küsisid, et kas ikka saaks keisri vilja, sest nälg on väga suur, aga kapten ei tahtnud keisri vilja ära anda. Aga siis läks Nikolaus sinna ja ütles, et ma annan ennast pandiks, andke igast laevast 100 kotti vilja ja siis, kui see on tehtud, siis mina tulen keisrite pandiks ja siis keiser mõistab õigust ja ütleb, kas ma tegin õigesti või valesti. Ja niimoodi päästeti Müüra linn nälja surmast. Aga nüüd läks huvitavaks, sest laevad sõitsid Konstantinoopoli poole, kus keiser elas ja kaasas oli neil ka Nikolaus, kes oli pandiks võetud ja siis tuli suur torm. Ja tõenäoliselt oleks kõik need laevad hukka saanud, kui nende koorem oleks sama raske olnud enne. Aga kuna kõik kolm laeva olid 100 kotti viljakoti võrra kergemad, siis oli lootust, et torm ei räsi neid piisavalt. Ja siis nad jõudsid Konstantinoopolisse õnnelikult. Ja siis
Nad kohtusid Konstantinus suurega, kes oli selle linna rajanud. Konstantinus suur võttis Nikolaus siis oma palees vastu, kuulas ära kogu loo, mida Nikolaus talle seletas. Ja siis ütles keiser, sa päästid minu laevad, sest sa võtsid sealt kõigist kolmest laevast 100 viljakotti, segid head vaestele, päästid minu vara ja tule istu koos minuga lõunastama. Ja mis veel, ma kingin ka müra kirikule õbepeekri ja sa võiksid osaleda ka Nikaia kirikukogul, kus arutakse tähtsad kirikuelu küsimusi. Ja räägitakse ka seda, et Nikolaus olevat teinud ka ühe ettepaneku, et hakata tähistama Jeesus sünnipäeva aastagi pimedamal ööl. Et valgus paistab pimeduses ja see on Kristus. Ja tema olevat ka esimest korda jõule tähistanud koos sõimede ja hommikuma tarkadega, et pannud need siis ka kirikusse. Kas need traditsioonid on juba seotud tema või mõne teisega, selle kohta on ka teisi jutte, aga nagu kunagi Monsignor Vello Salo ütles, et kui kellegist palju asju räägitakse, ju oli põhjust rääkida, ju mees tegi midagi, mis oli eriline. Nikolaus suri 343. aastal. Ja siis oli nii, et pärast seda türklased vallutsid Müra linna ära. Ja Nikolause kirik põles ja jäi varemetesse. Ja siis tekis rüütitel mõte, et tooks Nikolause säilmed tagasi enda juurde. Ja oli variant, kas minna sõjaga või kavalusega, aga otsustati kavaluse kasuks ja arvati ka seda, et kui aetakse õiget asja, küll siis ka õnnelikult korda läheb. Rüütlid võtsid laeva lastiks puud ja maskeerisid ennast meremesteks ja kaupmesteks. Ja Müra linnas võtsid need vastu kõverate mõõkadega valvurid. Linnapea vaatas kauba üle, ütles, et väga hea puit ja oli nõus ka sellest õberahasid maksma. Ja siis ütlesid rüütlid, et nad on väga lahked inimesed ja on valmis ka puidu tassima ühte kohta, kus on katus ka peakohal. See oligi Nikolause kiriku varemetesse ja seda tasuta. Ja loomulikult ka see sobis linnapeal hästi ja kuna selgus, et need tassjad olid väga entusiastlikud ja töötasid nagu see oleks nendele pidupäev, siis see tundus eriti uskumatu, aga siiski tore, sest niimoodi sai ju raha kokku hoida. Aga kui Nikolause kiriku juurde neid puitu ladustati, siis oliks valvur seal ka. Tehti palju müra ja tehti ka palju kära ja tehti ka palju tolmu, keerutati üles ja valvur tahtis natuke kaugele minna. Ja siis oli võimalik see üks plaat sealt eemaldada, kus teitigi siis püha Nikolause säilmed. Need pandi laastu kirstu, peale pandi tööristad ja siis mindi laeva peale tagasi. Ja siis sõideti paari linna. Ja kui oli juba merel, siis heisati ristilipud ja lauldi kiituseks Jumalale, et asi oli õnneks läinud. Ja kaasa võeti ka üks punane tükikene kirikust, mis oli üks sambatükk. See punane on Nikolausele väga tähtis värv. Ja kui paarisse oli kohale jõudud, siis kogu rahvas oli väga õnnelik. Siin ehitati suur kirik Nikolause mälestuseks ja see on seal siia maani. Ja kõik, kes seal käivad, meenutavad seda kaupmeste ja meremeste kaitsepühakut, kes tegi head teistele inimestele ja elas Jumala auks.